boca es obligatorio durante todo el vuelo. Ayúdenos a salir a tiempo. Juntos hacemos un viaje seguro. Muchas gracias. Dear passenger, to have an on-time departure, please keep the eye clear and take your seat in order for remaining passenger to board. If you have carry-on bags too, in the overhead compartment and your personal items must be placed underneath the seat in front of you. Also, bottles and liquids must be located in the pocket or underneath the seat in front of you. Passengers seeking front row seat and emergency exit, we also ask to place all luggage in the overhead compartments. Wearing the face mask covering nose and mouth is mandatory during the time flights. Help us to depart.
avoid crawling in the eye while waiting. Further information regarding safety measures is available on our entertainment system, LATAM Play.
Tripulación, asegurar cabina para aterrizar. Señoras y señores, aterrizaremos en unos instantes. Para garantizar su seguridad y la de los demás pasajeros, deben poner los respaldos en posición vertical, guardar y asegurar las mesas, además de mantener abrochado el cinturón de seguridad hasta que la señal luminosa se apague. También Muchas gracias por elegir volar con la TAP. Para su seguridad, les pedimos que permanezcan sentados hasta que la señal de cinturones se apague y su fila sea llamada a desembarcar. Tenga la precaución de retirar su equipaje utilizando las dos manos. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales y no dejar mascarillas y o guantes dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con...
favor permanezcan sentados, esperen el llamado para desembarcar. Gracias. Como viene toda la gente, va a estar mucho directo. El Jetmar. Sí, la no me empezó a hablar, ya dice,